kembali dengan kami channel Ayah dan Ana. Itu Jordan and Daddy TV. Oke. Nah, di video kali ini kami mau kasih mau remote unboxing atau review kado ulang tahun daripada Jordan. Apa ini kado ulang tahunnya, teman-teman? Mari sama-sama kita melihat unboxingnya. Itu. Pegang tengah. Oke, ini dia unboxingnya ya. Itu mobil remote, teman-teman, dan berfungsi dengan baik. Ini dia, nyala. Oke, sekian dulu review dari kami, unboxing hadiah anak saya Jordan NDT. Semoga awet. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.